háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Gór ganda háñti goríbolla bóliyaré, lut goríbolla bóliyaré, more góttu erai dibolla saádde. Mui bura manúic, hát dua zaitó, mui maincór góror mazé nirite hári no asé gór. Maincé sóibo loi, iín mottor maa boin nai ehóno. Hár zaitó mui. Ená híyan mazé honikka nai. Ite more loiyaré, engiri Aziya ze góthona gán añárar Náncongor mazé óiye, endilla ekkán góthona fura Arkanor mazé na Moge goijjé, na Bormar hókumote goijjé Ruáingga zatire. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Keén asó mor Ruáingga zati bái boinain, mor murubbi ókkol? Acá gorír fottí ekzon gom asó. Aziya 23 tarík, 5 mac, 2021. Onorár muúntun kissú ocántir hóbor loiyóre házir. Zendilla añár nizor farar mazé ekkán dhoóñr góthona óiye, aññí nize Mongdur uttore zennán Náncong asé, Ngencongor aññí. Onorá bídiyor muúntu ekkán uggúa burá añárar murubbi maiyafuar bídiyo deikkó. Yiánor mazé ki hoitó saádde, hone kiyólla zulúm goijjé hoódde, yián ekkána gorí añára fura Ruáingga zatiye fúni félai. Aziya social midiyar mazé ekkán nizor farar bodnamoré tulí dóra foredde, kiyólla tulí dóredde yiáno onorár muúntu hoiyúm. Aññí nize Náncongor óileyó añár farar mazé bóli endilla ham kessú gorí nofaribó, ze hamor zoriya fura koumolla luksán ó, endilla ham zindigir mazé ekkán nóoiyó. Añárar Arkanor mazé Bormar hókumote bicí zulúm goijjé, Moge bicí zulúm goijjé. Mogor endilla zulúm ekkán yar age honókiye nógoré. Uggúa burá 50-60 bosóijja uggúa burá maiyafua maincóre kundat diyóre ze zulúm goijjé, onorá nizor sóke só. Age aññí kundat de diyán fore deháiyum, age añárar murubbi maiyafuaye ki hoitó saádde ekkána gorí fúni sai añára. Abu kujjer fuaye góttu no faibolla more kundat diya baiyére. Ó bazi. Ó bazi, abu kujjer fuaye kundat diya baiyére. Honikka no, Náncongor mazé abu kujjer fuaye kundat diya baiyére re. Torar homon do bazi. Ita accíl de more be, góttu no faibolla kucíc goijjé de, gór dháñti golla bóle, bira dháñti golla, bira dháñti golla, gór dháñti golla bóle. Ek kada fúinno, aró kada fúniso. Hello, assalamu alaikum. Añára kujir fuaye aiccí foijjonto, ere aiccí foijjonto cánti nai eriya. Eriya 20-25 lak loiye. Hégule 3-4 lak loiye Bangla tiya. Te loile lok to no mati na no hori haile ha gujir fuaye ere. Te mar gui agan gor ganda háñti goríbolla bóliyaré, lut goríbolla bóliyaré, more góttu erai dibolla saádde. Mui bura manúic, hát dua zaitó, mui maincór góror mazé nirite hári no asé gór. Maincé sóibo loi, iín mottor maa boin nai ehóno. Hár zaitó mui. Ená híyan mazé honikka nai. Ite more loiyaré, engiri re, abu kujjer fuaye enkela goredde. Abu kujjer fuaye aiccí de more loiyaré, engiri tamacá kela goredde engiri re. Nai kiyór gurú ma kela bazi, ene kela na zawa sai hote, ene honikka buijjé na, ar honikka hono asé na hono. Nai more zon goredde. More, more re. Amar do bazi honikka nai mottu. E gurú ma de hota kan to na jana bazi okkol. Bazi zara hobor de. Mandala fariya luwacce de ta, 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 hayan na, hayan lola fariya fut diya, fut bade hobor de, to ere yasi dottor hobor de, hani hani gori. Ji, ji, murubbi ókkol, bái boinain, onorá bídiyo sai faijjó, zeno Abu Bokkoror fua buli hoór, ibár nam óilde Ismail, Náncongor Uttor Fara hoóde, yiánor mazé manúic híbar gór accíl, ehón de asé fua híba Bangladecór mazé táke, zeno Abu Bokkor buli hoór, ibá Saudi Arabor mazé. Tóile ze góthona gán góitte, yián de asé huámaik zana zadde murubbi maiyafua ibár zíyor zamai, Abu Bokkoror fua zeno Ismail asé, ibá zíyor zamai. Tóile zamai hísafe ítara hóoro górbari dohól goríbolla kessú thiañ hóssa gorí Náncongor zeno úkkoça asé, úkkoçáre thiañ hábai, e burá maiyafua ibáre kuñdat diya baiyé dé. Tóile hotá aziya honókkiyáre dhorairi, honókkiyáre córmairi hotá hoibálla nái. Sóiyi hotágan tulí dóijjum dé. Buzílam, Ismaile thiañ diyé, Ismailor dara zulúm hín gorá forér. Ze zulúm iín uggúa 70 bosóijja uggúa burá maiyafuaré, murubbi maiyafuaré tuáñra hañsarir bútore lizai kuñdat diyó dé. Tuáñrar hoillar bútore ekkaná gorí no háfe. Tuáñráre maye bafe biyaiyé dé noó. Tuáñrattú bamma nái. Tuáñrar bamma ki, ar zonor bamma ki? Yián tuáñra báfi sailá né? Aziya zendilla uggúa murubbi maiyafuaré tuáñra kuñdat diyó, Arkanor hísthirir mazé honó endilla asé né? Añáráre Bormár hókumote kúb bicí deri ólloti zulúm gorí gorí aiyér. Tóile étara héndilla añárár beçiyán maincóre endilla gorí kuñdat di zilde asé né? Mor théng façi giyói, mor duot forá di hañdor dé, Allar hañsé dua goró dé, héen hoódde. Iín tuáñra ki goillá dé? Náncongor mazé ki ar murubbi ókkol nái, muthé úkkaçáwa asé dé néki? Sóiyi insáf añárár murubbi ókkolé gorí nofaré, añára de Náncongor mazé gurattú dhoóñri. Añára honódin deikkí dé, añára Náncongor hañsarir mazé zaiyóre honíkkor insáf gorá noforé, añárattú murubbi ókkolé insáf fúrai felaitó. Yá ki tuáñra Ruáingga zati Arkanottú neeli giyó engor, Náncongorttú beci issá manúic neeli giyó engor, tuáñra eccót gorári kasé dé híin néki? Tuáñra ki Náncongoré hoilla gorítta mon tuáñrattí? Añára kessú nobuzír. Aññí nize ezzon Náncongor hísabe, aññí zormo Náncongót, aññí Náncongót dhoóri, aññí Náncongót elóm foijjí, aññí Náncongót boddo óiyi, aññí Náncongóttu aiccí dé Malaysiar mazé. Hétolla añár ekkán right, añár ekkán hók Náncongór mazé asé. Náncongór uore honókkiye ekká onniyai gorér héen hoilé añáttu abas diya foribó. Aziya híte dhoóñr manúic, aziya híte gorib manúic, híte aziya elómdar náki beelómdar, añárattú híin saibálla nái. Aziya tuáñra endilla uggúa maiyafuaré endilla gorí zulúm goijjó dé, kuñdat dir théng façi féla fán, tuáñra ki hosúri faiyó dé? Aró tuáñra dhoil, aró bidhiyo bicí asé. Bidhiyo híinor mazé ki hoiyé, aró tuáñra dómki ókkol diyó, tuáñra zodike zaga ítarar bidhiya biyari híin zodike tuáñra namor mazé habosona gorí di nofélailé, tuáñra Mog bagirá tá zulúm gorá faiba. Kiyá noóiye tuáñrattí? Yar age yó goijjíla. Náncongór Gúnafarar uggúa maiyafuaré tuáñra óde óde Mogódde zulúm goijjíla. Dóri liyagói baila. Iín tuáñra kiyólla goródde bazi ól? Tuáñra ki Náncongóttu manúic oinnogún niyalai di faijjó moto tuáñra ziín asé híine gorib gondagúnoré, elóm sára gúnoré héndilla zulúm gorát táiba néki? Maiyafuaye hoór, añáttu beça nái, Bangladec zaiyóre beça mori giyói. Añáttu 3-4 lak thiya Bangla thiya yó héçe Bangladec táite hái felaiyé, eçé aiyó 20-50 lak thiya Borma thiya loiyé. Baade yó añáre kuñdat diyóre edún zulúm gorédde. Tuáñrattú hoillagán no háfe? Tuáñrare maiyafuain maincé biyai de noó néki? Tuáñrar ma maiyafua endilla maiyafua noó? Añáttu de aijja obak lager, obak. Arkanor mazé endilla hístiri noóiyo de ar age hétalla. Náncongót noó, Náncongót de noóiyo de noóiyo. Alhamdulillah, buzurg ókkolor dua asé Náncongót yíanor mazé. Náncongór mazé yar age endilla mamela noóiyo de noóiyo, fura Arkanor mazé yó noóiyo. Ó mor Ruáingga murubbi ókkol, fura duniyar Ruáingga fúnilo hotá iín. Aziya Náncongór mazé ze góthona gán goitté, endilla góthona na añáráre Mog bagi zulúm goijjé endilla gorí, na añáráre militari zulúm goijjé endilla gorí. Yián ekkán añárálla noiya sistem óigiyoi, étalla dile boddac nuwai. Nizor farar zodike bodnam óileyó koumor muúntu tulí dóra foredde. Zani zogói duniyaiye. Aññí hámic kom huát así. Arkanor bútore zennín añára Ruáingga elómdar asé, aziya endilla ekkán Náncongót bóli noó. Fottí ekkán farar mazé héndilla ze tará elómdar, focáwala, Mog bagille uggúa ói fare de asé, héndilla ókcore mu ukkóta ókkol bana diyé de Mog bagi héndilla asé, etará zennín am pablik asé, iínoré endilla zulúm gorát asé. Aziya muthé Náncongót bóli noó, fottí ekkán farar mazé. Ó Ruáingga zati ókkol, siní lo. Hone haré zulúm gorér, hone kiyólla zulúm gorér. Bec din nái, añárar cúnar Arkan Ruáingga zati, zati Arkanor mazé bec thaim nái. Hodin gorí faribá? Hodin? Zulúm hodin gorí faribá? Gorí lo. Hoiyé wa, hé uggwar fua, maiyafua íbar fuaye abas diyé. Te uggwar fuaye hoiyé dé, endilla cómot ekkán foóñsibó goi, tuáñra taráre surai no faribá. Right, hotá yián golot no. Tará, tuáñrattú eddin tarár hañse cóñço ówa foribó aziya. Endilla uggwá murubbi maiyafua maincóre tuáñra endilla gorí zulum goijjó dé, hañsarir mazé goré kuñdar di. Kuñda hoóde híin hontaráre de dé, kuñda hontará háçe dé. Yián to tuáñra añárattú onó bála gorí zano. Zani baade yó ze mamala gán goijjó, yiánor zoriya aziya añár nizor izzot zailé yó, añáttu social mediar mazé e hotá gán tulí diya foijjé dé kiyá, añí nize yó ezzon Ruáingga zatir media hísabe. Aziya oinno oinno farar mazé ze góthona gún góthi zargói, iín to añára hámic kom tulí dóri social mediar mazé. Híyan ó izzot ola fara ódde dé. Aziya añár farar mazé eto boro ekkán góthona fura Arkanor mazé góththe dé héndilla, no góthe dé héndilla góthona ekkán Arkanor mazé góththe mottón añáttu yián ó tulí dóra forer. Hás gorí Nancóngor murubbi ókkol, onoráttu maf sai, zodi ki añár hotáttu kessú golot óiye dé óile. Kintu añár daitto hísabe hók añí adai gorí félaidde social mediar mazé hotá gán tulí dóri dóri. Endilla ham Arkanor mazé, mothé Nancóngor mazé buli no, oinno oinno farar mazé yó endilla ham no fan. Hás gorí añára Nancóngor decór baár ókkolttu nam dóri no hoóir, añárar murubbi ókkolé farar mazé zendilla murubbi ókkol asé, iínor hañsé bisar tuillé. Bisar tuáñra goró, maiyafua ibáre zulum goijjé dé, ottesar goijjé dé, iínor bisar tuáñra goró héen koi. Ar zodi ki tuáñra yó insáf yián gorí no faródde héen koilé, añára buzíyum dé duniyai hoóde yián hoddúrot zaiyóre foóñiccé goi dé. Buzír, añárar duniyai yián beci jáheli zuk ói giyé goi. Jáheli zuk ói baade yó añára kessú kessú buzídde maincé héndilla obuzá gunóre zodi ki ek dhoilla endilla bábe zulum goillé duniyai kiyamot aite ar bec din no laibó. Yiánolla buli tuáñrar insáfor mazé, murubbi ókkolor insáfor mazé zendilla gorá fore, endilla insáf tuáñra gorí do. Añárar maa íbattún, murubbi maa íbattún maf sai fare, ar hé uggwáre razi gorí ze honó surote fare, hé uggwáre razi gorí fela foribó, noóile Allaye bordac no goríbo. Ar duniyair murubbi ókkolé yó, Ruáingga zatir murubbi ókkolé yó hotá yiánoré elo no goríbo, bordac no goríbo. Acá gorídde onorá fura Ruáingga zatiye aziya e góthona gánor babote buzí faijjó, tarár kessú parsenal góthona loiyóre héndilla hé uggwá Bangladecóttun Arkanor mazé aái zaigói baade héndilla úkkorare thiañ hábai, e zulumman gorá báiye, ze zulum gorá báiye, ibá óilde tará ziyór zamai, híbar nam óilde Ismail. Acá gorídde onorá hotá yiánor babote buzí faijjó. Tóile aiyí aziya aró kessú Arkanor hóbor hoói, Arkanor Cókto thoónor mazé giyóde raitta tinnúa dhoóñr dhoóñr boóm maijjé buli hoór military. Hon thoónot? Cókto thoónor mazé. Cóktor mazé yar age yó giyóde 2 háfta age ebbar maijjíl. Yíantu kessú thaimor bútore hétara Cópru mazé bicí hámla ókkol goijjé military ókkolé. Cópru mazé de honó ehón Mog pablik óddo nái. Mog pablik Cópru mazé accíl de iín óddon ehón dáiyori beggín Butidong thoónor mazé aigiyé goi. Tóile ehón Butidong thoónottú Ruáingga ókkol asé de iínoré niyalai féler, héndilla oinno oinno zat ókkol asé de iínoré Butidong thoónor mazé lizar. Musúlman asé de híinoré Ratidongor hékule far gorá féler de héndilla añára zanir. Tóile yala dahá zadde Cókto thoónoré dóijje. Cókto thoónoré bicí hóraf maramari gorér. Cókto thoón de asé héndilla Mog bagir kobzar mazé buli hoiyóre Mog bagi ókkolé elan goijjé de héndilla ekkán thoón. Tóile Cóktottú yó héndilla Mog bagi ókkolé niyalaite bicí din no laibó. Hás gorí e hotá iín Arkanor bútore ze tabbe ókkol asó, ókcoromi ókkol, Mog bagi ókkol banai de asó, tuáñrattú bicí fúna foribó. Tóile yala fañssán thoónoré wabes military átor mazé gorí félaiyé, zodi rejistiri goijjá noóile yó, fañssán thoónottún Mog bagi ókkolóre niyalaiyé. Ze 14wán thoón Mog bagiye kobza goijjíl, kintu fañssán thoónoré abar military átor mazé giyé de héddur military Telegramor mazé yó zani faijjí, ar héndilla hóbor battiri saidde héntu yó buzí faijjí. Tóile Arkanor 14wán town tará kobza goijjé buli hoó, ar nouwán asé. Fañsán town, 14wánottú fañsán tará lafai lailé aró nouwán asé. Iínottú niyalaté ar hotó din aní lafá lage, tuáñrar ki asé? Ar ki asé? 3 mac. Ar 3 macor bútore Arkanottún Mog bagi hoóde íba endilla gorí dá foribó, tarár nam nicán Arkanor zobinottú methi zagói foribó. Baade zennín Ruáingga Mog bagi asó, Ruáingga zatire zulum goródde asó, tuáñra basi nofaribá. Baade koum tuáñrar fisáre lagibó. Ehón Bormar zalem hókumot laiggé dé Mog bagir loi, Mog bagiye tará zaga hári loi diyé híanolla bóli. Añára tuáñrare lagiyúm dé, añárar pablikore zulum goródde híanolla bóli. Aziya tuáñra Mogor les dóijjo dé, tuáñra endilla nobuijjó dé, gúm gasor sáyar mazé boiccí dé, e nobuijjó, tuáñra dhandi gorur les dóri doriya faródde, yián tuáñrattún monot raká foribó. Bec thaim nái. Tuáñrattú yó Arkanottú dóngco óite bec thaim nái. Zani tuáñra Arkan cánti óibar fúañti fúañti tuáñra Rengunot zabagói. Tuáñra zetará añárar pablikore zulum gorór, tuáñra Arkan cánti óibar fúañti fúañti zaibagói. Yián añára garanti zani. Mogor tuáñrar futi ziyán nati futi óddo zetará Ruáingga zatire zulum goródde Ruáingga Mog bagi asó, tuáñra honókiye basi nofaribá. Aziya sórasóri hoóir, beci fara Arkanor zena Mongdu town asé, Mongdu townor mazé óddon 20-21cán 22cán farar mazé musolman ókkol, farar manúic ókkol asé. Ín fottí ekkán farar mazé Mog bagi ókkole úkkura sikitir ókkol banai diyé. Iínor mazé zetará úkkura sikitir ókkol banai diyé, tará bec issár añára hóbor battiri saiyí dé, honó uggúa ócoromi ókkole koumore pablikore cánti dedde héndilla ekzonor reportó nofai. Tará endilla bábe zulum gorér, dóri ainte óile bañdí aner, 10,000 tiañ loito óile 70,000 tiañ lor, héndilla aró fara ek háftar mazé 2 din diya foille hítara 5 din lor, kuli zodi ke ek háftar mazé 3 din diya foille tará 5 din lor, endilla bábe zulum barái diyé dé baade zulum tará tíya goráiye dé héndilla nái. Toi añára buzídde Arkanor mazé añára Ruáingga zati zulum hádde beci óiye dé 1942 baade lóti añárare zedún zulum Moge ódde Bormaye goijjé, yáttu aró dhabol zulum hár dara háiye héen goillé añára Ruáingga zatir tabbir dara, añára Ruáingga zatir elómdaror dara. Aziya añára edún zulum háiyi dé. Ó mor Ruáingga murubbi ókkol, mor zati bái boináin ókkol, zetará Arkanor zobinottún Bangladecór mazé hizorot óiyo, tuáñra fottí ekzonor dilor mazé gairot zoma goró. Tuáñrattú, añárattú ekdin añárar dec Arkanor mazé zagói foribó. Añára endilla foriyar dece dece foriyar háñce háñce zibon fúrai nofaijjúm. Zeñdin añárar maa boináindore Arkanor zobinor mazé eri aiccí añára 4 lakottú 5 lak Ruáingga. Iínore basaibálla óile añárarttú Arkanor zobinor mazé zaa foribó. Añára zodi ke héndilla hízorot ói aiccí dé iínottú decólla zaa noforedde óileyo, añára insán hísafe, añára zat hísafe, ze zulum añára Ruáingga mozlum ókkole Arkanor zobinor mazé aijó hát asé, iínore basaibálla óile añárattú Arkanor mazé fara foribó. Onora añára fottí ekzonor hók, cúde Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA zennó Arkanor zobinor mazé asé, etarar hók noó cúde. Añára fura Ruáingga zatir fottí ekzonor hók añárar maa boináin híinore basaibálla. Añárattú maa boináin híinore ehón Mogottú Bormattú basa foredde noó. Ze Ruáingga ókkole añárar maa boináindore zulum gorér, pablikore, etarattú basa foredde. Añára muthé uánolla saái tái nofaijjúm. Añárar ARSAr báinde basaibó na. Añárar de tuáñrar hók. Háilla bínna kiyamotor maçor mazé Allah tuáñre zendilla dóribo, añáre yó héndilla dóribo. ARSA zetará hátiyar dóijje añárar maa boináindor bodola lobolla, añárar azazilla hétara basi zabogói. Fottí ekzon toiyar ó. Bangladecór muhájer kemottún tuáñra zodi ke nizor gaare basai faijjó hénkoi, añárar maa boináin Arkanor zobinor mazé zulum hádde, iínore nobasaiyóre nizor mazé táikko de óile, óde óde tuáñra háilla bínna kiyamotor maçor mazé Allah añárare katelor sarangor mazé tulibo. Kúnir sarangor mazé tulibo. Añáre cóhadot di fana zabogói. Aziya añárar Arkanor mazé zetará zulúm gorér, iín cúde Mog noó, cúde Bormá noó, añárar Ruáingga zetará elómdar ókkol héndilla tabbe gorí faredde asé, fañs kelas ttu añctho kelas, 10 kelas fonná foijjé dé, héndilla fuaindé uddún añárar am pablikoré dhoilla bodhoilla sistem loiyóre zulúm gorér. Añárattún añárar maa bóinain iínoré zulúmottú basaibólla Arkanor zobinor mazé zagói foribó. Ó Ruáingga zati ókkol, ar cúfe no táikko. Zetúnor mazé nizoré nize zulúm goré, etúnor mazé bordac gorí nofarí, ar nize yó bordac gorí nofarír. Añára zai faittám, uri uri Arkanor mazé zaitam. Añára duré agiyí goi. Há, añára tuáñrar fisali así, zetará Arkanor zobinor mazé añárar maa bóinaindor hókolla, añárar hókolla, añárar maa bóinaindor bodola lobolla zodi ki Arkanor zobinor mazé théng diyé dé óile, tarár fisali, alhamdulillah, Allaye zodi ki añárare zettáran tuáñrare sóhojita gorá foré, modot gorá foré, héndilla goríbolla toiyar así. Ze rastale fari, zubane fari, hotále fari, demage fari, thiañ di fari, rote fari, ze honó surote onorare añára modot goríbolla así. Ó Ruáingga zati ókkol, fura Ruáingga zatire añí onorar báiyor torfóttun dawot. Arkanor mazé dhoilla bodhoilla zulúm ókkol gorér Moge ar Ruáingga Mog bagi ókkol asé dé etará. Tará honó bec din thiki faribó dé noó, zetákkal thiki farer etákkal zulúm goríyoré añárar maa bóinaindor matár uore théng diyóre soli zargói dé. Acá gorí dé aziyar bídiyo fura Ruáingga zatire buzái faijjí. Aziya añár hotáttu kessú golti solti óileyo onorá maf gorí de felaiyó. Añár nizor farar bonnam añár nizor, añáttu nizottú gorá foilló dé kessú hóram maincór zoriya. Hóram maincé koumoré, zagaré, fararé luksán gorí felaiyé dé. Hétolla aziya social midiyar mazé aiyóre nizor bonnam nizottú gorá foilló dé. Acá gorí onorá eddúr buzí faijjó. Aziyar bídiyo añí eddúrot fura dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boinain, zetará mor bídiyo hámic kom soó ar fúno, onorare beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.